Begamatan berusaha. Ulun mulai bahari berusaha. Mulai kelas 4 SD memburuh gawian ulun bahari. Sampai sanawiyah bajualan, rundap, basmilang, herbatop, gramokson, racun tikus. Itu jualan ulun bahari. Bila hari libur sekolahan tulak, hari arba tulak ke pasar Mahe. Bila hari Ahad tulak ke pasar Uya. Bila hari Jumat tulak ke pasar Ampah. Ulun berusaha. Kena bulik betimbang pupuk, berjualan pupuk urea, TSP, tahisape. Macam-macam tak. Makanya tangan nih kasar, kada selembut tangan orang. Orang-orang alim tangan orang, masya Allah dijapai lembut. Seorang orang bersalaman kasar tangan, karas. Kenapa? Tangan dan karas inilah tanda pekerja keras. Jadi mun bibinian to melihat mali guru kasarnya tangan pian, ini bu ay tanda pekerja keras. Artinya di bukan laki-laki pemalas. Patut diambil minanto. Mau. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad imamir rusuli wal anbiya wa ala alihi wa ashabihi sadatil awliya wa ala tabi'ina wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil jaza. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was-sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, diantaranya hadir Al-Habib Rizki Al-Haddad, juga para habaib yang lainnya, serta para tuan-tuan guru yang ulun muliakan, wabil khusus keluarga besar almarhum wal maghfurlah Kiai Haji Abdul Razak. Hadirin hadirat yang ulun muliakan, mudah-mudahan semuanya berkat haul hari ini dapat rahmat yang banyak dari Allah. Tidak pulang dari acara ini kecuali dosa-dosa kita semuanya dihapuskan oleh Allah, dan doa-doa serta hajat-hajat kita cepat diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, tadi kita sudah mendengarkan uraian manaqib sahibul haul. Di dalam manaqib tersebut banyak sekali i'tibar yang bisa kita ambil, pelajaran-pelajaran yang bisa kita ambil untuk kita aplikasikan dalam kehidupan kita yang dicontohkan oleh beliau. Di antara tujuan kita mengadakan haul itu, seperti mana sabda Nabi, uzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim. Sebut-sebutlah kebaikan orang yang sudah wafat di antara kalian, dan tahan, tutup mulut kita rapat-rapat, jangan sampai menguya kejahatan mereka. Orang yang sudah mati baiknya dikisahkan lawan orang yang ada nih, nang jahatnya ditutupi. Ada kita nih karancakan tabalik pang, amun sudah nang jahatnya behimat menguya. Kau ingatlah ja arwah si Anoto bahari lagi ngintu hidup hayam kerja begawar di kampung, hilangan saben malam. Nah itu tuh orangnya sudah mati, jangan lagi disambat. Maling tuh maling ya bahari, jangan lagi disambat sampai mati, tatap malingnya disambat. Jangan lagi, tutup mulut kita rapat-rapat, jangan sampai menyambat-nyambat kejahatan mereka. Yang kita sambat dan kita kisahkan, kita wantarkan, kita sebarkan kebaikan-kebaikan mereka. Nah seperti itu tadi manaqib yang telah diuraikan oleh menantu beliau tadi.
Guru kita membacakan bagaimana manaqib Sahibul Haul, tujuannya untuk kita mengingat akan kebaikan yang telah dicontohkan oleh beliau. Seperti mana tadi disebut dalam manaqib beliau, beliau ini berasal dari Nagara. Bahari, Nagara itu termasuk gudangnya Tuan Guru, gudangnya ulama. Kalau pian mencoba ziarah ke Nagara, pian pasti akan menemukan makom-makom wali yang berdekatan posisinya. Makom-makom Tuan Guru nang kada jauh andakannya jaraknya dari guru satu ke guru nang lain. Biasanya kalau kita ziarah rute Nagara itu pasti mbah turunan kena naik ke mobil satu mat turunan pulang, kena naik ke satu mat turunan pulang. Kebanyakan Tuan Gurunya misalnya dari Kubah Guru Ahmad Ghazali, misalnya Kubah Dingin, mbah itu berjalan betaros ke hilir sedikit, Kubah kainya Guru Bakhit, Datu Ismail, Mualim Sunni, nah di situ. Karena betaros pulang ke Taluk Labak, ada Tuan Qadi, ada apa ngarannya Datu Tohir, habis itu betaros ada Habib Ibrahim Al-Habsyi, ada Habib Ahmad Al-Aidrus yang di muka masjid, ada Kahabirau, kena kawadah Mualim Syamsuni, kena hendak menyubarang banyak lagi makam unpian hendak ke Nagara. Produk-produk Nagara itu Masya Allah banyak menghasilkan orang-orang alim, orang-orang soleh, termasuk beliau. Produk Nagara, orang hebat. Dari manaqibnya kita simak orang hebat, produk Nagara. Jadi kalau kita mencek daerah hulu sungai, ini khusus daerah hulu sungai, kalau kita mencek produk yang paling banyak menghasilkan Tuan Guru dan alim ulama, Nagara dan Amuntai. Kada kawa dipungkiri dalam sejarah, Nagara dan Amuntai paling banyak mencetak Tuan Guru, alim-alim, orang wali, orang-orang soleh. Nagara banyak, Amuntai banyak. Ya, kalau kita hendak menghitungi di Amuntai itu luar biasa pian. Sebut saja Dr. Idham Khalid. Siapa Dr. Idham Khalid? Orang Banua kita mendirikan P3, kemudian beliau ahli dalam masalah tata negara dan perpolitikan. Ilmu agamanya luar biasa dan ilmu perpolitikan, ilmu kenegaraannya pun luar biasa. Produk mana? Amuntai. Nang di duit 5.000 tah. Sebut lagi misalnya Syekh Nuruddin Marbu, itu sampai diberi gelar beliau Al-Azharus Tsani, Azhar kedua. Al-Azhar pertama itu di Mesir, saking terkenalnya perguruan tingginya. Al-Azhar yang kedua Syekh Nuruddin Marbu. Beliau punya pesantren ada di Bogor dan punya pesantren ada di Malaysia. Di luar negeri sangat disegani, kealimannya diakui di mana-mana. Produk mana? Amuntai, Harusan. Abuya Guru Syukri, Martapura. Kelahiran mana? Amuntai, Sungai Malang. Almarhum Guru Bakri, Gembut. Produk mana? Produk Manarap, Danau Panggang, Amuntai. Almarhum Guru Zuhdi, produk mana? Halabiu, Amuntai. Siapa lagi ya? Siapa lagi lah? Ayah Jarkasi itu Babirik lah. Ayah Jarkasi Martapura, Babirik. Beparakan wan negara. Hayo pian iwit-iwit Amuntai nek. Ada kau dia apa kalau aku ler nyembet. Murid-murid Abah Guru sakumpul banyak nambah hasil di Amuntai. Sebut saja di antaranya yang pertama kali membawa Maulid Habsyi ke Amuntai. Terhitung orang pertama membawa Maulid Habsyi, menyebarkannya Tuan Guru Haji Ahmad Ridwan Lok Bangkai.
turunan Datu Taniran dari bini Datu Taniran nang urang amuntai. Guru lok bangkai. Ada lagi di Haur Gading banyak tuan guru seperti Muallim Haji Jahari bin Haji Ismail. Orang-orang hebat tuh. Alhamdulillah produk amuntai ini masya Allah. Amun di Kalua asa kada tapi terdengar Bang. Di Kalua tuh bahari yang terkenal kan Syekh Luqman Hakim bin Mustafa, Datu Luqman Hakim nang wafat umur 145. Itu sidin baguru bahari lawan tuan guru Haji Ahmad Barmawi. Guru Ahmad Barmawinya pindah ke Sumatera, sidin 4 jome iringi ke Sumatera. Lalu di Sumatera sidin baguru lagi dengan Syekh Abdurrahman Siddiq Datu Sapat Tambilahan. Lawas diam di Sumatera, akhirnya wafat bebulik lagi ke Kalua. Nah, itu yang paling terkenal. Sisanya ya ala kadarnya aja pang lagi. Ada yang terkenal diantaranya Tuan Guru Haji Muhammad Arif Habau. Itu orang Sambas Pontianak. Orang Sambas Pontianak lalu kemudian hijrah ke Habau. Nah itu di Kaluwajo andakannya. Penghulu Rashid ada di daerah Banua Lawas Kalua andakannya. Amunnya kakaya kita ke bawah nih kada tapi anu lagi nang produk-produk Kalua belakangan nih hampir kada ada lagi ya, hampir kada ada lagi. Amun ulun pun pakaian ulun Haur Gading, abah ulun produk waringin Haur Gading han amuntai jual han yo beberkah benar rupanya amuntai. Alhamdulillah bini ulun yang pertama tuh orang amuntai. Alhamdulillah. Alhamdulillah dah. Jadi ada iwit-iwitnya amuntai juga kayak tenah. Alhamdulillah. Dah. Jadi sidin tadi produk negara, masya Allah luar biasa. Lalu kita mendengar dari riwayat hidup beliau tadi, beliau dulu dipenuhi dengan diliputi dengan kesusahan, uyuh mencari penghidupan. Akan tetapi beliau mencoba untuk mencari penghidupan yang lebih lagi ke daerah yang lain, hijrah ke daerah yang lain. Dari negara kemudian berpindah ke sini untuk menunti rajaki. Rajaki itu sudah diatur oleh Tuhan, Bang. Rajaki ini sudah diatur oleh Allah. Bolehkah kan Bang bunyi mic kayak nang sidin baca manakib tadi aja suaranya? Berubah suaranya nih. Cek. Cek cek. Lagi. Tutup efeknya, tutup sama sekali. Cek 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 cek. Nyaringi lagi nyakawa. Muka ada storing ya. Jadi sidin dari negara menuju ke sini untuk mencari rezeki Allah yang ada di muka bumi. Kita sadar berataan sudah rajaki itu memang sudah diaturkan oleh Allah. Sudah. Kenapa maka efek pulang? Tutup habis, efeknya tutup habis. Jangan beho. Cek. Storing leh ngeek kurangi anu pulung banyak. Rezeki itu sudah dijamin oleh Allah. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung, di situ andakannya rezeki kita. Ada tuh rezeki kita. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Kadada nang bajajak, nang melata, nang bagarak di muka bumi kecuali rezekinya sudah dijamin oleh Allah. Masalah rezeki pian kada tapi jangan talalu minik. Selama hayat masih dikandung lintuhut, rezeki pasti ada. Selama hayat masih dikandung badan, dimanapun pian badiam, rezeki pian pasti ada. Kalau pian hendak membuktikan masalah rezeki itu kayak apa, lihati burung. Burung itu inya subuh tulak dalam keadaan lapar, kamarian bulik dalam keadaan kanyang. Itu tawakal burung. Masa kita kalah lawan burung? Burung nang sambatannya kada beakal, akalnya dede. Kada beakal burung tak. Adalah tak dengar burung beakal, dede.
nang kada bakal ngini subuh tulak parut lapar kamarian bulik kanyang ha kada bakal tak apalagi nusia nang akal sing banyakan pada binatang kada madai kalawan burung. Tenang aja, masalah rezeki itu tenang. Burung tulak lapar bulik kanyang, sama kita hari ini tulak lapar bulik kanyang. Kan panitia beri nasi. Iyalah. Nah, ada aja rezeki itu Tuhan mengaturkan, ada, kada usah minik pian. Di mana aja kita berdiam rezeki ini sudah disediakan oleh Allah. Kada usah minik. Apakan lagi kalau kita memang memiliki posisi menjadi talabatul ilm, orang nang nuntut ilmu. Orang nang nuntut ilmu itu dapat jaminan rezeki khusus. Nang jar Nabi talibul ilmi takaffalallahu birizqihi. Orang nang menuntut ilmu Allah menjamin rezekinya. Makanya pian nina jangan put majelis. Pian duduk di majelis berarti posisi pian jadi talabatul ilm. Jadi orang yang penuntut ilmu. Orang secara umum dapat jaminan rezeki dari Allah, tapi kalau pian posisi nuntut ilmu dapat jaminan khusus tentang rezeki dari Allah. Makanya jangan minik-minik. Bila sampai waktunya ke majelis, tulakan ke majelis. Sampai waktunya tulak nuntut ilmu, tulakan nuntut ilmu. Sampai waktunya begawi, nuntut ilmu jangan ditinggal. Karena dengan nuntut ilmu itu kita bisa dapat jaminan khusus masalah rezeki dari Allah Ta'ala. Nah makanya salah satu amalan supaya rezeki itu nyaman, jangan ditinggalkan majelis ilmu. Tuntut ilmu. Di mana ada orang pemajelisan, datangi asal gurunya bujur. Kecuali gurunya sasat, jangan ditunti. Kita ajar gurunya sembahyang itu boleh dijamak sekalian 5. Usalli fardadz zuhri wal asri wal maghribi wal isya'i was subhi borongan lillahi ta'ala. Gurunya nang itu berarti sasat, jangan didatangi karena sasat. Apalagi memaraikan sembahyang. Cukup dengan bayar 2,5 juta dapat sertifikat surga Firdaus. Gurunya tanda tangan, kaina sertifikat ini dalam liang lahat dimasukkan, diandak dihiga kain kafan. Karena bila munkar nakir datang mencari melihati, oh ada sertifikat surga Firdaus, dah jadinya mana kone. Ujar gurunya, nang untung gurunya dapat duit, sawat 100 nang 2,5 juta tuh berapa gurunya dapat. Besugihan gurunya awak nembungol. Mati tata apa pukul malaikat, mungol aja malaikat, kok udah tahu di sertifikat. Malaikat ada urusan sertifikat pian, biar behimat tanda tangan gurunya situ tatap pukuli malaikat. Nah majelis nang kayak itu jangan didatangi. Tapi kalau majelisnya bujur, sanatnya nyambung sampai ke Rasulullah, bisa dipertanggungjawabkan dunia akhirat ilmunya, ayo datangi. Jangan sampai gara-gara pekerjaan dunia majelis ilmu ditinggal, jangan. Sediakan waktu spesial untuk nuntut ilmu. Karena dengan nuntut ilmu Allah jadikan kita sebagai hamba yang dapat jaminan khusus masalah rezeki. Kalau pian hendak membuktikan bagaimana Allah memberikan rizki kepada hambanya, sekalipun sekalipun makhluk itu kada berakal, silahkan pian buktikan. Contoh, zaman Nabi Musa itu pernah dikatakan, ulun izin berduduk. Lapah dah. Ini bila berduduk bisa kada mengingat juga bang. Zaman Nabi Musa ini diperintah oleh Allah mendakwahi Fir'aun. Nah itu ngarannya dakwah tuh membawai orang layau ke jalan nang bujur. Ini nang bujur-bujur dakwah. Membawai orang sasat ke jalan yang benar. Itu bujur-bujur dakwah. Kalau nangka kayak kita nih show dakwah ngarannya. Ngerti lah show dakwah. Model kayak pertunjukan dakwah. Jar Gus Baha kayak itu. Kalau saya kata Gus Baha, dikatakan saya berdakwah, enggak masuk jar Gus Baha. Justru ini bagian dari show dakwah. Orangnya banyak hadir,
nang dicaramah ini orang baik berataan. Jadi ini namanya show dakwah jar Gus Baha. Kalau dakwah sebenarnya itu mereka yang dakwah ke pedalaman. Mereka yang dakwah ke orang-orang yang tidak bisa dimasuki oleh guru-guru lain. Nah, masuk inya berdakwah ke pedalaman. Masya Allah. Kita ada bisi kawan di daerah pedalaman Barabai, pedalaman yang lain. Di situ inya berdakwah pian. Tiap hari itu hampir ada aja seikong berdua na masuk Islam. Masya Allah. Acung jempol kita dengan dakwah kekawanan kita di situ. Nah itu tuh harus ada nang menyokong dari belakang. Orang sugih. Suruh inya bepajal di pedalaman, nang sugih di kota nih nama ongkosi. Nah itu. Jadi mau terlaksana. Kita ini rajin rancak sorangan Bang Lih. Jangannya sorangan tuh sakti dah Bapak. Mbah nang hambet tanah balah keluar amas. Nyaman nang kayak itu. Ini ngaran sorangan nendukung kadeda lalu hendak buli ke kota. Marasa di kota penghidupan tanyaman pada di dalam hutan lalu dakon lagi bebulik ke hutan. Pas orang di dalam hutan dia lagi nama jari. Nah kasihan kayak itu pian. Jadi Nabi Musa ini disuruh oleh Allah menuntai Fir'aun. Ketika itu Nabi Musa menjawab di antara jawaban sidin, ya Allah, kalau ulun menunti Fir'aun, bini ulun siapa nama ongkosi? Kan ulun na becari. Amunnya ulun menunti Fir'aun jauh ke Mesir, bini ulun siapa nama memberi makani? Apa jawaban Allah? Musa, pukulkan tongkatmu ke batu itu. Batu itu asalnya gonol, anggap aja kayak meja nih gonalnya. Pukul ya Allah Ta'ala. Dipukul Nabi Musa, teng dipukul, balah dua. Pukul lagi, balah pulang. Pukul lagi, balah pulang. Sekali pukul lagi, batu nang halus dicatok lagi. Di tengah-tengahnya ternyata hidup seekor semut hitam. Musa kata Allah, coba ikam pikirkan, samut di dalam batu bisa hidup. Samut di dalam batu bisa hidup. Di mana jalan makanan masuk? Di mana jalan inya mengambil makanan? Ternyata Allah memberikan kehidupan kepada si semut. Dalam batu bisa hidup. Sekarang ikam pikirkan wahai Musa, ikam tuh manusia. Bahasa kitanya kayak ini, pagalangan ikam ganal. Ikam manusia tak ganal pada samut. Samut nang halus nang kada beekal kujamin, apalagi binimu. Nggih jan Nabi Musa, mun kayak itu ayuha ulun tulak nunti Fir'aun. Hanyar tulak. Itu bahasanya tuh Nabi Musa ingin memastikan bagaimana Allah memperhatikan kepada hambanya yang berbentuk manusia ini. Nah itu pelajaran kesan kita. Ngarannya kita manusia, rajaki itu sudah dijamin oleh Allah. Kada perlu minik pian. Kada perlu minik. Dasar rajaki saurang ada aja. Coba pian lihati lagi lawan binatang lain. Seperti nang rancak disambat oleh orang tuha bahari. Ujar orang tuha, rajaki halang kada taka musang, rajaki musang kada taka halang. Coba pian pikirkan. Ada hayam seikong, halang di atas, malilek musang di bawah. Jar musang, hayam ni jatahku. Jar halang dalam hatinya, ayam ni jatahku. Jar Allah, ayam ni jatah alang, jatah halang. Bahimat musang bukah menggas, tut, klik, tup angkatnya. Halang dapatnya. Kenapa? Dasar rajaki halang. Kayak apa aja musang mengarasi tetap kada dapat. Karena itu takdirnya rajaki halang. Sebaliknya mun dasar rajaki musang, halang tuh sudah turun mengait, slet mengait. Timbul kalapasan. Hudah dikait halang, hayamnya kalapasan, musang nama rungkop pulang. Dasar rajaki musang. Kawal pian memaham.
Amun dasar rajaki pian paai, pamanai, cilai, umanya ai. Dasar rajaki pian kada pacang kamana-mana. Guring pian di rumah, ya atari urang. Dasar rajaki pian. Oh nyambine, kada bagawi kah? Awak uyuh benar umanya ai. Mata pina mengantuk, awak pina lamahan. Aku hari ini istirahat tajigin. Tapi dasar ngaran dapat rajaki, urang ma atari ka rumah. Nang asalnya dagangan diurak di pasar, hari itu kada berdagang, urang mencari ika rumah batu tukar. Dasar rajaki saurang. Han, guring tak. Nah hanya menggusol tahimatana. Tok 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 tok, jangan ngatok lawang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Iya ke rumah guru, nggih. Apa kabar? Anu bener ay guru ma antarakan titipan urang di Samarinda. Iya kah, nggih. Nih titipannya guru. Hanyar bangun guring. Belum langis tahi mata lagi. Buka amplop 5 juta. Belum mandi tak? Jaka mandi bisa 15. Han. Dasar rajaki saurang. Amun dasar kada rajaki saurang behimat menyasah tatap kada dapat. Ayo pian nang jururang apa umpama raja to banting tulang peras keringat. Nang paloh kakaya bigi jagung ganalnya habis sampai takaburit paloh. Kapala jadi burit jadi kapala, istilahnya mencari rajaki. Jertuhan ikam kada dapat, dasar kada dapat. Betuhuk tetap kada dapat karena rajaki sudah dijamin oleh Allah. Alladzi li ghairik la yasil ilaik walladzi qusim laka hasilun ladek. Amun dasar lain jatah ikam ja Imam Haddad kada pacang tak ikam. Amun dasar dijatahkan gasan ikam pasti tak ikam. Han, yakini aja lagi dalam hati. Kada usah minik pian. Usah minik. Dasar rajaki seorang pasti tak seorang, mun kada rajaki seorang kada mau tak seorang. Jangan minik masalah rajaki. Ada kisah Bu ai. Ada orang mendulang. Si julak ini mendulang 20 tahun dah. Kada mau sugih. Si julak mendulang intan 20 tahun kada mau sugih. Lalu membawai anak kamanakan. Anak kamanakan ini dibawai mendulang, umpat mendulang. Sakalinya umpat mendulang hanyar sebulan, anak kamanakan sidin ini dapat intan nang cukup ganal, di total harganya 6 miliar. Hanyar sebulan. Menurut akal julak nampak nyugihnya karena julak 20 tahun berusaha. Tapi menurut ilmu Allah julak kada mau sugih, anak kamanakannya berdahulu sugih. Hanyar sebulan umpat mendulang dapat intan harganya 6 miliar. Apakah kawa diukur pakai akal? Kada kawa, karena kita hidup menjalani takdir dari Allah. Mundin tu guru aja baik kada berusaha lagi. Mendasar sugih-sugih hai sudah. Usah lagi dah berusaha malapahi awak. Nah, luput pulang. Jadi apa di balik rahasia berusaha? Kenapa Tuan Guru Haji Abdul Razak sidin berusaha mencari penghidupan? Kenapa? Karena di balik usaha itu ada satu hikmah yang disembunyikan oleh Allah. Apa hikmah yang disembunyikan di balik usaha? Dengan keringat yang kita keluarkan dari usaha kita nang halal itu bisa menjadi tebusan dosa bagi dosa yang belum tentu bisa diampuni dengan istighfar dan lain-lain. Nya ada dosa atau pian nang Tuhan kada mau maampuni kecuali dengan begawi. Bisa? Kan ini urusan Allah, ilmu Allah nang ini. Orang ini ada bisi dosa, tohok be istighfar, Tuhan kada ku ampuni. Aku hanyar maampuni dosa ikam bila ikam begawi. Titik paluh inilah jadi kafarat bagi dosa-dosa kita. Makanya jangan koler berusaha. Terus kita berusaha. Ulihan sedikit banyak itu urusan Allah. Yang penting kita berusaha.
Begematan berusaha. Ulun mulai bahari berusaha. Mulai kelas 4 SD memburuh gawian ulun bahari. Sampai sanawiyah bajualan, rundap, basmilang, herbatop, gramokson, racun tikus. Itu jualan ulun bahari. Bila hari libur sekolahan tulak, hari arba tulak ke pasar Mahe. Bila hari Ahad tulak ke pasar Uya. Bila hari Jumat tulak ke pasar Ampah. Ulun berusaha. Kena bulik batimbang pupuk, berjualan pupuk urea, TSP, tahisape. Macam-macam tak. Makanya tangan ni kasar kada selembut tangan orang. Orang-orang alim tangan orang, Masya Allah dijapai lembut. Seorang orang bersalaman kasar tangan, karas. Kenapa? Tangan dan karas inilah tanda pekerja keras. Jadi mun bibinian to melihat mali guru kasarnya tangan pian, ini bu ay tanda pekerja keras. Artinya di bukan laki-laki pemalas. Patut diambil minanto. Mau. Han kayak itu orang berusaha. Amun bahuma ulun kada bisa. Bujur ay mama abah tuh bahuma. Ulun turun ke baruh tuh paling menggini sedikit. Marimba selalu lumbah tikar naik. Mun ulun bahuma sorangan anda mau jadi pahumaan. Kecuali mau upah beretaan ha. Mau aja jadi. Bahuma ulun kada bisa. Tapi mun istilah model kayak bada dagangan bisa aja. Nah, kadang kita berjualan batu, kadang kayak itu batu kita jual. Berjual batu tuh ya hati harus kayak batu. Karena batu tuh lambat payo. Lambat payo orang jualan batu tuh. Nah, teman batu tuh punya untungnya lumayan, kan kayak itu lumayan untungnya. Cuma lambat jar payo. Nah, berusaha, hidup tujuan kada berusaha. Bilanya kada berusaha kena lalu nanai gawian. Minta lawan orang. Nusia nipin kada tapi katuju dipipintai, makin dipintainya makin mau. Lain Allah katuju dipintai. Nah, maka dari itu ayo kita berusaha turuti almarhum. Turuti Sidin sebagai panutan kita. Turuti Sidin berusaha nang halal, cari usaha nang halal. Jangan hidup berpangku tangan, pengoler, jangan. Imbah itu pulang tadi disebutkan beliau ini termasuk orang nang cangkal dalam menuntut ilmu. Rajinan menuntut ilmu. Sampai Sidin mengaji ke Darussalam. Di bawah asuhan guru Anang Sya'rani Arif Kampung Melayu. Beliau berguru kepada guru-guru yang lain seperti Kiai Haji Salim Ma'ruf. Dan guru-guru yang lain, Guru Saman Mulia dan lain-lain sebagainya. Artinya beliau giat menuntut ilmu. Orang hendak berhasil dalam kehidupan itu memang kada lepas dari ilmu. Pian hendak mau ubah kehidupan ini supaya lebih baik, ilmu. Jar Imam Syafi'i, man aradad dunya fa alaihi bil ilmi. Siapa hendak bahagia dunia pakai ilmu. Wa man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi. Siapa hendak bahagia akhirat pakai ilmu. Wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Nang hendak bahagia dunia, bahagia akhirat pakai ilmu. Ilmu berataan. Sehingga Allah mengatakan yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Orang beriman itu derajatnya sudah tinggi di hadapan Allah. Akan tetapi beriman plus berilmu pengetahuan itu dilebihkan beberapa derajat lagi. Lebih tinggi daripada orang mukmin biasa. Nah, makanya mun pian hendak dapat pangkat tinggi juga, tuntut ilmu banyak-banyak, tuntut ilmu rajin-rajin, maka pian akan mendapatkan pangkat yang tinggi di hadapan Allah. Ulun berikan ilustrasi, gambaran. Orang berilmu itu harganya mahal, mutiara. Sekalipun inya tapajal di mana aja, andakannya mutiara, karena inya berilmu. Di Kalua orang berjual banyu liding 20 liter itu harganya 5.000. Satu tank 20 liter harganya 5.000. Coba lamun banyu 20 liter itu sampai ke tangan orang berilmu. Nang 20 liter sampai ke tangan orang berilmu pasti harganya lebih daripada 5.000. Anggap aja tukarakannya mesin untuk mensterilisasikan air. Dikemasnya dalam botol
ulahnya botolnya misalnya 200 mililiter, mun 20 liter berarti dapat 100 botol. Dijualnya sabotol 2000, berapa dapat? 200.000. Modal 5.000, kita hitung nang modal banyunya aja. Nang mesin tuh di luar tadi. Tuh mata inya memantokkan modal ngintok. Berarti inya bahujung setiap kali habis banyu 100 buting 20 liter itu 195.000 rupiah. Kenapa bisa berujung banyak? Karena inya bailmu. Balom lagi nang sabutol 2.000 rupiah sampai kamuntung guru. Belum lagi. Sabutol 2.000 rupiah sampai kamuntung tuan guru itu bisa lebih mahal daripada mesin tadi. Guru tiupakan banyu. Jisidin. Sekali sidin maniop bahadiah orang sekali dihitung 1 juta. Modal cuma 2.000 dapat duit 1 juta. Berapa guru berujung? 998.000 rupiah. Gara-gara apa? Ilmu. Coba mau kada ilmu, tiupannya berharga lah. Siapa hakon orang nukare tiupan orang bungol. Awak bungol jurang niup banyu. Kan hakon orang nukare. Justru ilmu itu yang membedakan. Amun pian hendak dapat kemuliaan pakai ilmu. Pian hendak selamat dunia akhirat pakai ilmu. Ilmu ini laksana rem di kendaraan. Kita hendak bermaksiat, ingat ini haram, direm. Tajatuh jua dalam maksiat, tahu caranya bertaubat karena ada ilmu. Itu. Makanya Gus Dur Bahari waktu diucapi orang, Gus jurang. Kiai itu, Gus dan kiai itu bisa nggak maksiat? Bisa, jar Gus Dur. Karena kiai itu tidak ada jaminan maksum kayak Nabi. Tuan guru bisa bermaksiat. Tapi jar sidin, kami bermaksiat, kami melakukan maksiat, itu bagi kami tidak masalah. Karena kami tahu caranya bertaubat. Itu jar Gus Dur. Tuan guru nih kada ada jaminan pangkaian Nabi. Lain kayak Nabi. Nabi itu kada mau maksiat men tuan guru nih tangkap lapasan. Apalagi nang kayak kita nih halapah bener. Makanya ulun pas ulun ke Bali itu tulak. Pas tulak ke Bali dahulu. Dasar ujian keimanan lalo. Hanya sampai di bandara udah tetamu bule. Jaka pang bulenya besalawar, becawat. Waloh bebuangan kiri kanan. Kada diitihi pian barangnya baik. Paksa ai me itihi. Jadi hati ini sadar juga salah jar di hati salah. Betunduk astagfirullah ya Allah ampuni dosa ulun. Bekijim nafsu pandir pulang isok dede lagi je nafsu. Cangangi pulang. Kayak itu tuh pang. Artinya tuan guru tidak luput daripada khilaf dan salah. Tidak luput. Tapi mereka tahu caranya bertaubat dengan benar seperti apa. Mereka tahu. Nah makanya ilmu itu dituntut supaya kita selamat. Kenapa beliau dapat kemuliaan? Kenapa beliau dapat makom yang sangat luar biasa? Karena beliau memiliki ilmu. Setelah ilmu dituntut, beliau mengamalkan sehingga ilmunya berbuah. Amun ilmu kada diamalkan, al ilmu bila amalin kasyajar bila samar. Ilmu nang kada diamalkan bagaikan pohon nang kada berbuah. Tapi sidin mengamalkan ilmu, akhirnya berbuah. Ampun sidin, masya Allah. Tadi di dalam manakib sidin mengajarkan kitab Ad-Durrun Nafis. Beliau mengajarkan kitab Hikam. Ini kitab-kitab orang hebat. Kitab-kitab yang apabila dipelajari membuat hati seseorang makin kuat makrifat dengan Allah Subhanahu wa taala. Kuat makrifatnya sehingga nampak keberhasilannya. Nah, alhasil dari pertemuan kita hari ini kita belajar banyak dari almarhum. Mudah-mudahan apa yang telah dicontohkan oleh beliau selama hidupnya kita bisa menirunya, kita bisa mengumpatinya. Mudahan kita beruntung kayak sidin juga. Mudah-mudahan semuanya yang hadir panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, qabul barataan hajat. Nang mana lagi garing lakas ampih, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya paasian.
Mudahan semuanya hidup berberkat, selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bi ghairi hisab, takumpul lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Nah, kemudian dari pihak kami itu ada membawa banyu zam-zam, mun pian hendak nukar banyu zam-zam boleh di dan ada parfum titipan Habib. Titipan Habib mau ada hendak menukar itu namanya ada di depan sana. Nah, munnya pian hendak menukari menggini Habib dan menggini bubuhannya nang apa ngarannya berkhidmah untuk menghandle tuan guru. Kayak itu. Inya kan diminta tapi berjualan. Inya kan diminta tapi berjualan. Mun pian manukari inggih kada nukari kada. Tapi mudahan manukari dinta. Nah eta. Enggan sinilah na ulun sampaikan ulun bintarela. Amun ada salah ada khilaf, terima kasih keluarga besar Kiai Haji Abdul Razak yang mempercayakan kepada kita untuk mengisi tausiah pada hari ini. Mudah-mudahan bisa bertemu di lain kesempatan. Minta ridho, minta halal. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.